Kumla si sengi ubeni kumba ula penbait banyak kendo bat ya Roma. Uru ula lek banyak kendo bat ka. Bat hakane kajing ya kendo jongki. Kumba kile ya menjor baro ar. Bakin ya pen scam ya kane kajingi jongki. Hakane kesengi. Kiru kumba ki ik. Bat namar kajingi kila ya hap kila ya pen scam. Bat day hakane kapor pa ubeni uyui bat unge chisha baka amisha ka ik hok iu kat kumba kala kulari u bat nadu kane kesni uru ula shane hok yaka bat paro ka ei kaba ula tharai sniu yaka kala jaan u nadu ba ubeni bat iruma kistang yaka ni ka jingi chongki hadu mentah kapor kala jandap kumba laisnem bat satang katukan ni penai kat kum kejingi kular chungki dakadap laisnem pura pakelei kin sai shongno nadu kane kesngi karomaru kala stang ban kiar na une ubru ubaka kala iPhone handrai une uruspa namar ba usho jingit palat yaka una kaleng jungu udon bet ya kata ka jing thmu ba shisin kasngi karoma kandai ka jungu une urus pa menta namar ba uyui bakaroma kam judon porshu banya fun badu unget ba kandai bet namar ba iroma indon samla shawai handai wala ula perkhat unget kumneru ula thau takilat kilenti bakumno pan penjan biang bat ban penbang i hadu ba inda pediang iu kumus samla jungka kumta hakawe kesngi uni urus pa ula pelong kawe ke jing khawai ni ka party ha ying jingu bat haka ni ka jing khawai ula khot kerpang ru ye iroma bat laki parlok jungka kibaya troilang hadukan bakin yawan khanang ki paralok baka rumah kaya troilang da kitang syuyo iya ka invitation card na unde urus pa kiru kumba kelai ju bahabat u haduk kat nu kida trang kida kwa ban lait syakani kajing kawa jungu kila ya penbej bakin ya lait bej syakani kajing kawa jungu iroma na kaleng jungi imkre ban lait handrai kini ki parlok jongka ki ong nilda phim laite long kumba phikan tat khanang ya kani kajing khot sngo phajungu batlada phim lait bat no phin shong ni namar baro ngin yelek shakani kajing khawa jungu karoma hta dakala perkhat ka ong hapol kamsim tangbanga happy ban lait khanang bakan namlong kumba ngakan tat khanang ya kani kajing khot sngo phajung bat nadu menta kasngi nakaleng junga ngan sngo betba undai tangkum uparlok junga karoma hadin dakala purkhat ka ong ya laki parlok to katang ngaru ngan khre banelek syakata kajing khawajung hakane kasngi janmit karoma bat laki parlok jungka kila ye khre ban nyalai syakani ka jing khawai jongni uparlok jungki takila po sing jongu kim lip shu laki khmat ki pej ya kata ka jingi tenat ka ying sa jungu kham tam ya kata ka jing pen khre hakabai dei bat kata ka jing khawa jungu uni urus pa da utang shu iki bakila poi uru ula pediang sngo bhai ki khamtam ye iroma pat hangta ula yelam yiki shaka jaka kaba ula pen khre khanang naka benta chungki uni urus pa ule yakane baro tang ban penbang ye iroma bat ban pen sisa pahaduk katnu ulong ubaron sisa yakaspa ka amisha balaki parlok jongka dakila pelut lakapor jongki shipor hangta une urus pa
ula yeng hangta uong nga ai khoble yipi baro kibayawan syakani kajing khawa junga bat nga yeng hangni namar nga don ban punsngau AAP une urus pa hangta uong kaying ngaladan kaspa ngabyang kakam kajam ngabyang kat kabang akwa nga yolut hanay tang kawe nga duna bat kata kalong bahadu kat kini kibanga nga dondo ngampat donpat lakanong pentengan nga hanay akwa ban nyethu ipi hangni ba kaladon kawe kabriu kabanga ngada itenat hadu kata bat ngalai teks ngalai fundu berkah handroi ka basngau si pat kalong ba hakapor banga ngalamut ban kelino yaka kasu jengai pat nanga bat kam judon porju ban ye teks bat nye fun bat nga bat ngam dati kena syuhiru bangan nyo yaka ne bakan pedeng yanga karoma hangta hi dakatang syu sngau ba uong kunta hangta hi kala kendit kita ki parlok jung u ki bayawan hangta ki ong ni mo kat ya piru kadang kentaj pat kabanang nu kata kabriu une urus pa uong ya menta tengam nas ngau don kam pan nyethu ya ka kerteng jungka ne ya ka jaka baka syong kasa tangbangan saap satang katu kat ne benai lada idang kwa pan nye teks ban nye fun bat nga kumbangi jifun ngan sakali sendan yeka bat lada ka priang ngan sapen itu pat ipi nakaba ngan pelong kajing khawai kaban he arsha ban nyakani kabanga nga khawai mentah